Bubagrabai hastri lukroni jengjal birmani kok kerong kok samnago thangai sai manthun a nahar bungtui 2023 bisini chongmariwo tifra mothaningai korom sorawo bataina shep manbani tabuni korom sorani emle promganang pol dangshu Keplaingai semai tangmani kethar kerong kok sapnago semai tangmani sibino lukroni jengjal cherenai bagai amsayo hamkrai tubuna bagai sakbai thani social media wo post khlaimani Apro samani amsayo jotoni selai jengjal tamo eba kebengmung kebangkuk tongkuk abono joto tongko songtonai logroni simi chengai juda thingreng bodoli adongronobo biskango agoi jengjal chana bugui koimani aboni bisintino desha haino hai korom sorani emle boromgrang pol dangshu sakbai thangli social media wo post khlaika Bosaka kami thegei jengjalni kok ti sana bagai koimung narakjakboni aboni bisingo jotoni selai jengjal kasai phaimani bisingo sekang jai khana nangma angka tini jengjal te thanglai suklaina bagai kaham lamani sep Puila April salmani simi ti April salmani jora sakbai thangno jengjal asaijak amserago thangai kebemu cherei nainai ti amsani hamkrani bagai kok sapmani bisintino jengjal asaima rongno baithang jai khlainani bagai hapangni eba private motor waibo kok sanai Kesam hapang eba tamuni hapang tamuni bagai lokroni jengjal cherin nailia abonati ang mungsa sagelak eba chergelak ang obosimino saimono chini borok jotobai baksano baksake borom rijangna ungthun